Zoo na, tam sim no ces peb los txog Noom Hej los lub zos Pham Lav na, ces tseem los saib niam tais thiab yawm txiv nkawd. Hu seb nim no koj txiv puas los nrad los, nram Vam Yeej na. Hais tias nyob nrad ne. Nyob nrad no. Vam Yeej pw, Vam Yeej lawm es no Tub Nyiaj nkawd mus khawb qhiav puag nram niam tais es nws mus pw nws nyuj na. Tej tias qhiav pheej yig tsis muag ne. Xyov ab, niaj hnub khawb no. Dag peb. Puas tau? Thiab kaum ib phav yim xwb tsis khawb li. Los ho tos Ntxoov Yias lawv ntais pob kws tag mam los, nag hmo lawv nyuam qhuav dua tim thab pooj. Tais thiab txiv laus nkawd ces los laus lawm ces tais thiab yawm txiv nkawd xav kom mus nrog nkawd nyob na, tiam sis mas cov tub ob peb leeg ces tus hais li cas los kuj muaj thiab, los thov yawm txiv ntau na. Niam tais yog tus zaum ntawm kuv tus niam tswv ib sab na. Niam tais laus na, ho kuv niam tais yog tus hnav tsho liab no thiab kuv tus yawm txiv los yog niam kuv txiv yog tus no na, tus hnav lub tsho dub nrog rau lub tsho liab no na. Txaus tu siab tshaj plaws ne, los laus lawm los tseem muaj nyias txoj kev khwv noj khwv haus thiab. Peb nyuam qhuav los txog ntua no ces los pom niam tais, ces peb sawv daws kuj nco kawg kiag na, nco niam tais thiab yawm txiv tshaj plaws. Tiam sis mas los txog yawm txiv kuj tsis nyob hauv vaj hauv tsev lawm ces pom niam tais xwb. Pom niam tais xwb ces tus tham li cas los kuj muaj na. Thov sawv daws txhawb lub dag lub zog pub rau kuv tshooj YouTube. Yuav coj mus pem Xeev Khuam na, Phoos Xas Vas, tiam sis mas yog ib qho nyuaj thiab, yus yog xeeb ntxwv tom qab thiab na yom, ces yuav hais los kuj yog ib qho chaw khuam kuj nyuaj thiab na, vim rau qhov lawv muaj lawv tub lawv ki, muaj tub muaj nyab na yom, ces yus hais los kuj nyuaj thiab. Tam no los tos li no ces niam tais laus nkawd yuav npaj tu khoom rov qab mus nyob pem Xeev Vas nrog kuv niam tais thiab yawm txiv nyob na. Zoo siab tshaj plaws tsis muaj ib yam dab tsi pom tau na. Niam tais, es yawm peb qhov twg os? Dab laug Vam Yeej nkawd tsis tau los tsev los? Tsib tug khoom os, mus nrad seb nkawd hais li cas. Niam tais thiab yawm nkawd kuj laus lawm na. Ces zoo siab ntau nyob li hnub no peb rov qab los txog niam tais thiab yawm nkawd, ces yeej xav xav kom nkawd mus nrog peb nyob zov tej me tub me nyuam na. Tiam sis mas nkawd kuj npaj khaub ncaws zoj zeeg no lawm, tiam sis yawm tseem mus nyob nram dab laug nkawd, ces kuj thov zam txim ntau rau cov dab laug los yog tias cov ntxhais cov vauv txhua leej txhua tus na. Leej twg pom daim clip no los thov zam txim txhua leej txhua tus ntawm cov dab laug na. Niam tais thiab yawm nkawd los yeej cuag li kuv niam kuv txiv thiab. Los txog ntawm tus dab laug nkawd lub tsev los nkawd yeej npaj khaub ncaws zoj zeeg na. Txawm tias pom tsis kheev li cas los sawv daws lam saib na. Niam tais thiab yawm nkawd kuj los laus lawm, cia siab rau peb cov me tub me nyuam xwb. Sawv daws zam lub txim pub na. Tus ntawm no yog kuv tus niam tsev na, tsaus ntuj zog lawm nyob hauv tsev thaij xwb ces tsis pom khav. Tus no yog kuv tus niam tsev, ho ntawm no ces yog niam tais laus kiag ntawm kuv yawm txiv los yog kuv niam tais, ho nws niam nws txiv na. Peb caij lub tsheb no los tos niam tais thiab yawm nkawd. Yog niam tais thiab yawm txiv nkawd niam nkawd txiv na. Peb los tos nkawd kuj yog tias muaj siab kawg kiag na. Ntawd coj niam tais mus lawm tib si mas tshuav yawm na, tshuav yawm lo lus tsis tau hnov ntawm yawm na. Tshuav yawm na, tsis tau hnov yawm lo lus hais tias yuav mus los tsis mus na. Ntawm no nyob rau Noom Phej, yuav coj mus teb chaws Xeev Khuam na, ces zoo siab. Yawm los los? Yawm los los? Tab tom pib tiv cav tsheb tib si yawm los lawm, yawm los lawm, yawm los tom no na. Peb sib coj saib yawm na. Zoo siab ntau. Yawm los no na. Yawm, nyob zoo. Neb los tau ib ntus no peb nco nco neb kawg yawm. Yawm yog tus no zoo siab. Peb cov me tub me nyuam rov qab los tos neb mus nrog peb nyob yawm. Peb nco nco neb li os. Peb los tos neb mus nrog peb nyob dua. Los tau ib ntus no peb nco nco neb thiab. Los tos neb xwb. Yawm, zoo siab ntau na. Zoo siab na ib yam. Thaum pib mas los txog ntawm niam dab laug nkawd lub tsev yom, ces pom niam tais xwb ces yawm kuj yog tias nyiam dej nyiam cawv los yog tias nyiam sib tham kev phooj kev ywg. Yawm mus xyuas nyuj na. Mus xyuas nyuj los yog xyuas tsiaj yom, mus xyuas tej kwv tij kwv npawg ces yawm kuj los txog lawm na es zoo siab ntau na. Ib yam yog tias muab sib tham los tej zaum nkawd txaus siab los peb hais zoo siab zoo li lub ntuj yuav tshav zuj zus na. Yog tias ntawm yawm nkawd ces tej zaum peb kuj coj tsis tau nkawd mus thiab na. Twb tu khaub ncaws tas os. Mus yawm, peb nco nco neb thiab. Neb los ib ntus no ces peb yeej nco nco neb kawg. Puas tau noj mov? Me koj tseem muaj mov koj sav, tab sis txog nrad yuav qhov zaub yawm noj yom. Nqa tas. Me wb zaum tom qab no. Ua ntawd wb zaum tom qab. Es tshuav nws, nws ib leeg nyob nraud no no, kav liam. Zoo siab na, ib yam hais tias yom, nyob zoo rau tag nrho cov niam cov txiv los yog cov phooj cov ywg, txhua leej txhua tus ib txwm txhawb nqa kuv na. Los txog ntawm dab laug lub tsev yom, los yawm thiab niam tais laus tas nab tias ntawm kuv niam kuv txiv yom, kuj los tos laib nkawd, los yog tias niam thiab txiv kuj los tos laib nkawd. Ces zoo siab tam sim no peb yuav sawv rov qab mus rau Phu Xab Vam los yog tias Khiam Xwm Kuam. Zoo siab na. Ntawd nej cov dab laug nej los tom qab, txawm tias peb muab tos mus los yog tias niam dab laug nyob qhov ntawd los txhob xav txoj twg thiab. Yus ib tse los yog tias yus ib pab niam txiv yug los txhob xav li cas thiab. Peb tos mus los tus ntsib txoj kev qab nyob zoo rau yawm thiab niam tais xwb. Ntawd sawv daws nyob zoo na, peb mus lawm na, muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua. Ntawd lawm, los lawm os, los mus rau Xeev Khuam lawm. Tau yawm thiab niam tais laus nkawd los lawm na. No na, yog kuv tus niam tsev thiab niam tais, kuv niam tais thiab yawm txiv na. Haus cawv ntau lawm, los tsa tsis tau, ces tso cawv txiv tag. Mus lawm, sawv daws noj qab nyob zoo, leej twg pom lawm los pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab, txhob ua siab deb thiab. Ntawd los mus lawm na. Niam tais thiab yawm nkawd nyob ntawm no na.